Dilansir dari berita TV One, viral di media sosial perihal pengendara yang kesal karena suara klakson telolet mobil, kemudian pengendara motor tersebut memukul sebuah bus yang berada di sebelahnya. Pria tersebut mengira suara klakson tersebut berasal dari bus tersebut. Tayangan video itu viral diunggah salah satunya di akun Instagram @infojabodetabekjur24. Tampak dalam video tersebut, pengendara yang memukul sebuah bus dikejar oleh orang yang ada di dalam bus.